Oh si, adesso ragazzi faremo l'optimus e prime contro il curioso Giorgio Buongiorno Iniziamo subito col bullismo allo stato giro Si va da una contro, ma contro Giorgio te la prendi Come è possibile questa cosa, come è potuta succedere Ma non mi sono fatto male io Ma non ti fai schifo Sali Ma non ti fai cacare Ma non ti fai cacare, cos'è successo? Ma dietro le... Ma non ti fai schifo, ma non ti fai schifo Ma non ti saluto Ma non ti fai schifo Tu e l'uomo col cappello giallo Oh Senti me lo sono limonato duro l'uomo col cappello giallo, hai capito? Ma non ha Ma te, ma su di... Ma su di te Ma su di te gli attacchi non... Ma vai Ma te gli, ma no Oh, ma te gli acchiappi non vanno Oh Eh, te l'hai collapsato, ho finito this rap Go, dai, hai dato una culata Ma fai Oh, sì Oh, sì Oh, sì Te l'hai co... Ma... Oh, sì Ti dai collosso, svegli Oh Ma tu devi esplodere Eh, ma che cazzo Sì, ma non ti si possono fare le pre Eh, ma vaffanculo Ma vaffanculo Sei un curioso Senti, io sono curioso di vedere se ti uccido No, ti apro la ficca, madonna Oh, dai che ce l'ho pelosa God Oh Ma ti sbatto Madonna Hai finito Ma che sei Anton Che fa solo prese No, ma ma ti sbatto Hai finito No, ma ti devono sbattere un po' Madonna Oh Vai un po' Oh, sì Adesso George, ti vuoi rialzare Sì Ma vaffanculo Madonna Vai George Vai Vai George No, no, no No, no, no George, George E no Perché io c'ho le scariche Di adrenalino No, ma come cazzo hai fatto Ma come Te l'hai collasso Spini di suepo Odio ciuffi Come mi hai stordito Ma mi sono stordito da solo Picchiando a te Ma hai fatto Cioè mi sono stordito da solo Dandoti pugni Dieci Come vai Con R1 Io non lo posso fare Come no Premi R1 Oh Ah No, ma vaffanculo Cos'è George? Schiva, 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 schiva Stai proprio succhiando il cazzo, eh George Stai proprio succhiando E cosa sta fai Dieci? Cosa vogliamo fare? Dieci? Senti, madonna Ma vaffanculo Optimus Prime Sì, vabbè Ho fatto la capriola sul tuo cadavere Ma vaffanculo Eh sì Cos'era quel frame? Oh sì Oh ma dai ma pure da per terra Mi ha No Ma vaffanculo Mo le tue mani mi hanno proprio toccato Guarda Guarda le mani dove toccano Eh no però Sì Dai Ci sto succhiando il piede Vai Te la lascio fare E intanto non puoi fare nient'altro No, no, no Potevo contraattaccare Brutto stronzo Eh no Curioso com'è George No però Grazie alla mia abilità Mi rialzo No, ma come? Dopo che sono morto Con dieci tumori Faccio il dito speedy Eh sì Sì vabbè Ma c'è il pugno supersonico Oh Eh sì Rialzati No, no Non rialzarti George Non rialzarti Dai Contraattacca Contraattacca E potevo contraattaccare Non ho più Non posso farlo dopo Vai vai schienami se c'hai coraggio Ah sei una pussy Ah sei una pussy Sei una pussy Non è ancora arrivato Ma stai zitto Che mi sono liberato Dovrei soffrire adesso Oh George Oh Ah George Ma tu Ah George Si va beh con il contrattacco Mi è stordito No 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 Non vincerai così facilmente No No Tu non vincerai così facilmente Ma George Sei un combattente Si Che cazzo faccio Ti è arrivato Ti è arrivato Un mio pugno Cazzo stai facendo Ma cos'è Oh look at this power Potevo contraattaccare No Oh Oh No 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 Mi dispiace Io ti ho offerto una possibilità di cambiare Si va beh è la quinta volta che mi fai la ulti Adesso Adesso questa possibilità non c'è qui No perché non andrò giù così facilmente No basta No no mo ti scaffa Mi dispiace Mi dispiace Giorgio E' la tua fine Non vincerai con Non frame Mancava un pixel Ma devi esplodere Oh No basta mo ti esco ThunderCree Basta Mo ti esco ThunderCree Ma vuoi affrontare l'Optimus oppure No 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 La latina mettila Hai paura Ok Sì ho paura vai Cambia Ok Hai paura Va bene Sì ok Fai vuoi giocare di nuovo Sì Fra facciamo Optimus Prime nella realtà No Hai paura Perché c'è Diesel Sì Godo Godo Esplodi Senti basta Mettiti Optimus Prime Brutto stronzo Mettiti Optimus Prime Sì sì Mo adesso ci penso io ad Optimus Prime Mammo Dio ti spacca Brutta latina vivente Fatto sotto c'è su Cristo Sì Adesso con il potere del dio cane Dio sei proprio un cane ma no Oh latina vivente Tu sei Tu sei Tu molto tempo fa Eri una latina Eri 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 Un Tu che c***a sei ma la batina che brilla al buio Eh Glow in the dark Sì Ma perché? Aspetra ma Ma perché così? Fatti sotto Ok mi faccio sotto No Guarda che non riesce neanche a sollevarmi Ma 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 mori Ma Odio Ho visto come hai trattato male George Adesso ti becchi le conseguenze Ma se non ti fai Schifo ma non Adesso andrà all'inferno George gli ho già prestato un posto nel paradiso Ma non ti fai caccare Ma come fa Dio Che è alto quanto un palazzo A fare una capriola Ma non ti fai caccare Ma non ti Ma non ti fai caccare Ma non ti fai caccare Ma va Fanculo Madonna Oh si mio trampolino No Dio E Dio cane Adesso ti cammini Ma Pona vai all'inferno Ma vai all'inferno Ma hai dato una culata Ma non ti fai schifo E Dio Stai riuscendo a Scalfire il gruppo stile E Dio Reagisci Reagissi Dio Reagissi No devi chiedere al gioco dire Ah E va bene Reagisco e basta Devi reagire E no però Ho mai scassato il cazzo Devi reagire Eh si E mo è scassato No ma cosa Ma vaffan Madonna E mo devi reagire Reagissi Putta lattina Reagissi Adesso Ti prendo e ti butto nel cassonetto Come avrei dovuto fare Dieci anni fa Io ho reagito Ho reagito Ma ma che scrama Oh Dio Non so ti schiena No Come hai osato E manco uno Come Come hai osato Atterrarmi Figlio Come hai osato Eh no Come hai osato Che cazzo sto facendo Ah balliamo Eh Madonna Santa Mi dispiace No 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 cos'era Eh no Eh C'è l'io Madonna Oh Godo c'è il cancro Sei pure arrugginita Brutta lattina Madonna Ti rialzi sempre Sì perché io c'ho il potere della madonna Infatti Stavo dicendo Infatti No ma funziona la gra Infatti mi rialzo sempre Ma perché Ah No Cosa sta Sì Sì Ma co No no ma ti entra Allora il mio gambone è florescente Ti è entrato nel corpo Perché non ha contato come danno Eh Vai giù Vai giù Brutta lattina Oh sì Madonna Oh sì Bam Bam Vai giù Vai giù Non osare rialzarti Hai Vai Giù Ti prendo e ti butto nel cassonetto Hai capito Ti prendo Ti prendo E ti butto nel cassonetto Nel ca... Ah Oh sì Optimus come sta No no ma cos'era quell'attimo di invincibilità Ma è stato meglio Dio Ma è stato meglio Cos'era quell'attimo di invincibilità Non so no ma è stato meglio Addio Voi la tua fine Oh Sì Addio Optimus E Dio vince ancora una volta Ok vanno a giocare al GTH E quindi ragazzi Se vi è piaciuto questo video Lasciate un like Iscrivetevi al channel A un like Un like Vai di tu L'altro Ciao a tutti ragazzi E benvenuti in questo nuovo video No no Non benvenuti Ben tor... Cioè No Ben un cazzo Ciao e basta Ciao ragazzi E benvenuti In questo nuovo video Devi dire ciao E ci vediamo al prossimo Stronzo Ciao E ci vediamo al prossimo Stronzo E benvenuti In questo nuovo video Sentite ciao Erohau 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 Grazie a tutti